3 3 5 5 6 9 10 12 12 13 14 15 15 16 16 16 16 16 16 17 20 20 16 16 16 16 17 17 18 18 19 19 19 20 20 20 20 20 20 22 23 20 20 20 20 21 22 22 20 21 21 22 22 23 22 23 22 22 22 22 22 23 22 23 22 22 22 22 22 22 22 23 22 23 22 22 22 22 22 22 23 22 22 22 22 22 22 22 23 22 23 22 22 22 22 23 23 22 23 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.